Hrơi anai, hrơi Khua tal 13 amăng thun đăo. Ƀing ta hmư̆ hiăp tơlơi Khua Yang Adai tui ơi Markô, črăn 5, ta đŏk mơ̆ng klŏng 21 truh klŏng 43. Khua Yang dŏ hăng gih yơh, Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă Yêsu Kristô Khua tui ơi Markô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Lơm Yêsu đĭ sŏng truh pơ rơdih ia dơ̆ng, ƀing ană plơi pla lu lin pơjơnum tôm Ñu. Ñu dŏ ƀơi hăng ia. Anai sa čô amăng ƀing khua sang jơnum, anăn Yairô, rai ƀuh Yêsu, ñu kŭp ƀôn ƀơi tơkai Yêsu, kơwưh kơ ƀon ñu tui anai: Ană dra kâo či djai yơh. Rơkâo Ih rai ă tơngan kiăng kơ pơklaih ñu hăng brơi ñu hơdip. Yêsu nao tôm pơ anŭn, khul ană plơi pla lu lin tui Ñu hăng kơsing djơ̆ Ñu. Hmâo sa čô bơnai tuh krah 12 thŭn laih, ăn laih kơ tơnap biă mă yua kơ lu ƀing nai jrao. Pơrơngiă hĭ soh abih gơnam ñu, hmâo samơ̆ ƀu pơklaih biă ôh, biă dah čĕ kơtang tui. Hmư̆ hing pơtơnăn kơ Yêsu, ñu rai gah rŏng amăng khul mơnuih lu, teh yơh abăn sŏng Yêsu, yua kơ ñu laĭ: Tơdah kâo teh yơh abăn ao Ñu đôč, kâo amra tơlaih. Ñu tơnŏ krah anŭn khŏt mơtam, hăng bơnai anŭn mưn amăng drơi jăn ñu klao laih mơ̆ng anŏ ruă. Lơm anŭn mơtam amăng klăm, Yêsu thâo hmâo pran ayuh tơbiă mơ̆ng Ñu. Ñu wih lăng glaĭ khul mơnuih hăng tơña: Hlơi teh yơh lĕ ao Kâo? Ƀing čuăt tui laĭ kơ Ñu: Ih ƀuh yơh khul ană plơi pla kơsing djơ̆ Ih, hăng Ih tơña dơ̆ng: Hlơi teh yơh ao Kâo? Samơ̆ Yêsu lăng jum dar kiăng kơ ƀuh pô ngă laih tơlơi anŭn. Bơnai anŭn huĭ hăng kơtưh yơh, yua kơ thâo anŏ jing laih kơ ñu. Anŭn ñu nao kŭp ƀôn ƀơi anăp Yêsu hăng laĭ abih tơlơi sĭt kơ Ñu. Samơ̆ Yêsu laĭ kơ ñu: Ơ mŏ, pran ih đaŏ gưt, pơklaih laih ih. Nao hiam bĕ hăng suaih hlâo anŏ ih ruă. Lơm Yêsu dŏ pơhiăp, hmâo arăng mơ̆ng sang pô khua jơnum rai pơthâo: Ană ih djai laih, hơgĕt kiăng pơgun pơkơnai dơ̆ng? Hmư̆ dum boh hiăp anŭn, Yêsu laĭ kơ pô khua sang jơnum: Anăm huĭ ôh, đaŏ gưt đôč bĕ. Laih anŭn Ñu ƀu brơi hlơi tui Ñu ôh, kơnơ̆ng kơ Pêtrô, Yakôbê hăng Yôhan adơi Yakôbê đôč. Lơm gơñu truh pơ sang pô khua sang jơnum, Yêsu ƀuh tơlơi pơrơông pơrơang arăng čŏk hia hăng ur kơtang kơtih, laih mŭt amăng Ñu laĭ kơ gơñu: Yua hơgĕt ƀing gih ngă pơrơông pơrơang hăng čŏk hia? Mơnuih ƀu djai ôh, ñu pĭt đôč. Hăng gơñu klao djik kơ Yêsu pơ ñu, laih pơđuaĭ abih ƀing gơñu pơ gah rơngiao. Ñu ba ama hăng amĭ amŏ anet, hrŏm tom ƀing pô kiaŏ tui hăng Ñu mŭt amăng anih amŏ anet đĭ. Yêsu mă tơngan amŏ anet hăng laĭ kơ ñu: Talitha kum, či laĭ: Ơ mŏ, Kâo laĭ hăng ih, tơgŭ bĕ. Amŏ anet tơgŭ mơtam hăng rơbat, yua kơ ñu 12 thŭn laih. Hăng ƀing gơñu dŏ suaih kơ tơngia lăng ling. Yêsu khă kơtang kơ gơñu, anăm brơi hlơi thâo ôh tơlơi anŭn. Hăng Ñu laĭ brơi kơ amŏ anet ƀơ̆ng huă. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hră ơi Markô hrơi anai čih glaĭ kơ ta Yêsu Khua pô brơi kơ mơnuih čơkă tơlơi hơdip glaĭ. Bruă ñu pơsuaih kơ dua čô pô tŏm bruă hrơi anai. Ha čô pô tơra, ană khua sang jơnum anăn Yairô. Ñu ruă kơtang. Ơi khua sang jơnum nao ƀơi Yêsu, tŏ tơŭt, ñu rơkâo kơ ƀuh Yêsu pơsuaih brơi kơ ană ñu. Yua kơ ñu rai kơtang, ñu ruă kơtang. Yua kơ ñu nao pơ anai pơ adih, ƀu hmâo kơ hlơi thâo gum kơ ñu, pơsuaih kơ ñu ôh. Pô anai đaŏ gưt laih kơ Yêsu Khua. Yua anŭn yơh mă ñu nao tŏ tơŭt ƀơi anăp Yêsu. Pô tal dua, ha čô pô đa bơnai. Ñu tuh krah 10 thŭn, 12 thŭn. Ñu nao ƀing pô sang pơgang. Ƀu hmâo kơ hlơi thâo tui pơsuaih kơ ñu. Lơ̆m ñu hmư̆ lĕ Yêsu Khua găn ƀơi anih kơ ñu dŏ, ñu nao tui kơ Yêsu Khua. Yua kơ mơnuih mơnam lu ling, ñu ƀu thâo dŏ jĕ hăng Yêsu. Samơ̆ ñu, ñu pơmĭn đôč, tơdah ñu teh yơh abăn ao Yêsu đôč, ñu amra suaih laih. Pran đaŏ gưt kơ ñu, gum kơ ñu, gum djru kơ ñu, čơkă tơlơi pơsuaih. Dua čô pô čơkă tơlơi bưng mơ̆ng Yêsu Khua pơsuaih laih anai, ñu hmâo pran gưt. Ñu hmâo pran gưt laih, Yêsu Khua jing pô pơklaih. Khua Yang Adai jing pô brơi kơ mơnuih mơnam tơlơi hơdip. Yua anŭn yơh, mă lơ̆m ñu đaŏ gưt kơ Yêsu Khua, ñu čơkă tơlơi pơsuaih. Ta ƀuh lĕ dua čô pô anai, ñu ƀu hmâo dŏ sang đăm hơgŏn Yêsu Khua rai ƀơi ñu. Ñu ƀu hmâo dŏ sang đăm hơgŏn Khua Yang Adai brơi kơ ñu bưng. Samơ̆ kơ ñu nao ƀơi Yêsu Khua. Nao bưp Yêsu. Nao teh yơh abăn ao Yêsu. Pơ pran jua ñu đaŏ gưt, Yêsu Khua amra brơi kơ ñu čơkă tơlơi pơsuaih. Pơ lơ̆m ñu nao ƀơi Yêsu Khua, thì ñu čơkă laih tơlơi pơsuaih. Tơlơi pơsuaih mơ̆ng kơrưh Khua Yang Adai. Tơlơi pơsuaih brơi kơ ñu huăi ruă nuă tah. Tơlơi pơsuaih brơi kơ ñu huăi djai laih. Ƀing ta thâo laih, dua čô pô anai, ñu djai kơtang, kăng ñu čăm djai ƀơi. Pô ană kơ pô khua sang jơnum, ană tơra. Lơ̆m Yêsu Khua nao kơ truh pơ sang ñu, thì ha čô pô tơhan kơ khua sang jơnum nao laĭ hăng ñu: Ană tơra ih djai laih. Ƀu hmâo iâu kơ Yêsu Khua dơ̆ng tah. Samơ̆ Yêsu Khua laĭ: Mơnuih mơnam ƀu hmâo djai ôh. Tơdah ih hmâo pran đaŏ gưt đôč. Pơ lơ̆m Yêsu Khua nao hăng gơñu truh pơ sang, Yêsu Khua ăh tơngan ƀơi gơñu, thì mă pô tơra anai thâo tơgŭ lĕ. Pô đa bơnai ñu tuh prah 12 thŭn, ƀu thâo pơsuaih. Ñu pơmĭn, ñu nao ƀơi Yêsu, teh yơh abăn ao Yêsu đôč, ñu amra čơkă tơlơi pơsuaih. Tuh krah anai 12 thŭn, kar hăng ñu djai ƀơi. Mơnuih mơnam tuh krah lu sui thŭn jun blan anŭn, thì ƀu hmâo hơdip tah, ruă kơtang ƀơi. Samơ̆ Yêsu Khua brơi kơ ñu čơkă tơlơi hơdip glaĭ, lơ̆m pơsuaih kơ ñu. Yua anŭn yơh Khua Yang Adai jing Khua Yang pô hơdip. Ñu jing Khua Yang Adai pô hơdip, brơi kơ mơnuih ta tơlơi hơdip. Tơlơi hơdip ƀơi lŏn tơnah anai, kar hăng tơlơi hơdip hlŏng lar. Ñu jing lĕ pô pơsuaih lĕ kơ ta. Tơlơi pơsuaih đŭm tơlơi ruă nuă amăng drơi jăn mơnuih ta anai. Kar hăng tơlơi pơsuaih đŭm tơlơi ruă nuă amăng pran jua ta. Yua anŭn yơh, ƀing hlơi mă đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai, đaŏ gưt kơ Yêsu Khua, pô pơklaih, nao ƀơi Yêsu Khua, Ñu amra čơkă tơlơi pơklaih, tơlơi pơsuaih ñu. Ƀing ană đaŏ ƀing ta mŭt hrŏm hăng khul jơnum mơyang. Ta čơkă tơlơi ƀơ̆ng ñu. Ta jing ană Khua Yang Adai. Ta đaŏ gưt Khua Yang Adai jing Khua ta. Samơ̆ lơ̆m ta hmư̆ hiăp tơlơi Khua Yang Adai hrơi anai, ta pơmĭn lĕ, ta mĕt set lĕ pran jua ta. Ta lăng lĕ amăng tơlơi hơdip ta. Lu kơ mơnuih mơnam ta ƀu hmâo hơdip tui pran đaŏ gưt sĭt čăk kar hăng dua čô pô anai. Yua kơ ta hlak dŏ pơmĭn, ta dŏ sang ta iâu laĭ, hmâo Khua Yang Adai gum ta wơh. Yua anŭn yơh mă lu mơnuih anai, lơ̆m iâu laĭ đaŏ gưt Khua Yang Adai lĕ, thì ñu ƀu hmâo nao tui kơ ƀing pô mă čơkă tơlơi bưng pơklaih anai. Khua Yang Adai kiăng kơ ta anai khŏm ngă tui kơ tơlơi bruă Khua Yang Adai. Ngă tui hiư̆m pă? Ta pơyơr, ta pơgop tơlơi bruă ta hăng bruă pơklaih, hăng bruă ling lang mơ̆ng Khua Yang Adai brơi. Ta lăng lĕ lơ̆m Yêsu Khua čem lu kơ mơnuih ƀơ̆ng huă, trơi laih mơ̆ng rơma boh ƀañ tơpŭng hăng dua krơ̆k kan. Ha čô mơmuai pơyơr anŭn. Ba Yêsu Khua pơpuh ƀañ tơpŭng jing lu, đah mơ̆ čem lu mơnuih, 5000 čô kơ mơnuih ƀơ̆ng trơi laih. Ba tŏh rơbeh 12 rŏ. Lơ̆m pơpŭ brơi kơ ƀing tŏ kơi anai ƀơi Kana anai, ia jing be anai. Yêsu Khua čang kơ ƀing pô ngă anăn anai, tuh ia ƀơi 30 thŭng, đah mơ̆ ngă tui tơlơi bruă Yêsu. Yêsu Khua pơpŭ ia jing tơbe hiam. Lơ̆m mă pơsuaih kơ ƀing, pơsuaih pô ƀôm anai, Yêsu Khua mă hlŭt pik ƀơi ta, mơta ñu. Yêsu laĭ hăng ñu nao ƀơi ia Silôam. Ba lơ̆m ñu rao pŏ ñu abih ia, mơta ñu plang thâo ƀuh glaĭ. Hơdip tui bruă Khua Yang Adai. Ba mŭt hrŏm tơlơi mă bruă ngă tui Khua Yang Adai pơtăn. Tơlơi anŭn pơrơđah brơi kơ ƀing ta thâo ƀuh tơlơi đaŏ gưt. Yua anŭn yơh ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, ta hơdip ƀơi lŏn tơnah anai, ƀing ta ƀuh lĕ amăng tơlơi hơdip mơnuih mơnam ta rơdu rơmuăn, soh sat, lu tơlơi ruă nuă. Ta laĭ ta hmâo pran đaŏ gưt Khua Yang Adai. Samơ̆ lu lu wơ̆t ta ƀu nao ƀơi anăp Khua Yang Adai, iâu laĭ hăng Khua Yang Adai ôh. Ta laĭ ta jing ană Khua Yang Adai, samơ̆ ta ƀu hmâo luă gŭ tŏ hiăp tơlơi Khua Yang Adai ôh. Ta ƀu hmâo ngă tui tơlơi bruă Khua Yang Adai pơtăn. Hrơi anai, ta hmư̆ hiăp tơlơi mă ơi Markô čih laĭ, dua čô pô čơkă tơlơi bưng pơklaih, pơsuaih brơi kơ ñu mơ̆ng tơlơi djai, čơkă tơlơi hơdip glaĭ. Yua kơ ñu hơdip tui pran đaŏ gưt. Yua kơ ñu thâo ngă tui tơlơi mă Khua Yang Adai pơtăn. Ƀing ta iâu laĭ rơkâo Khua Yang Adai pơpŭ brơi kơ rĭm čô ƀing ană đaŏ Kristô phŭn ta thâo hơdip tui Yêsu Khua, thâo ngă tui tơlơi bruă Khua Yang Adai pơtăn laĭ kơ ta. Pơ tơlơi bruă tui anŭn, lơ̆m ta thâo tơyang iâu laĭ, tơyang ta nao jơnum, thâo khăp kơ ƀing gŏp ƀing adơi amai adơi ayŏng ta, thâo mă bruă ngă tui tơlơi hiam. Wơ̆t lơ̆m ta ƀuh lu tơlơi tơnap tap, ta khŏm in ƀơi pran khăp Khua Yang, ča brơi tơlơi hơdip ta ƀơi Khua Yang Adai. Ča brơi anai ƀu djơ̆ ta dŏ anŭn, yŏng wơ̆t pơmĭn Khua Yang Adai ngă brơi kơ ta tơlơi hơget hơget tui hlai ñu. Samơ̆ ta khŏm mŭt hrŏm amăng tơlơi bruă hiam. Ta khŏm ngă tui bruă Khua Yang Adai pơtăn laĭ kơ ta. Wơ̆t lơ̆m ta mŭt hrŏm amăng tơlơi mă bruă hiam anŭn, ta ngă tui kơ Khua Yang Adai pơtăn laĭ kơ ta tui pran đaŏ gưt, thì sĭt nik ta amra thâo ƀuh glaĭ tơlơi bưng pơklaih mơ̆ng Khua Yang Adai pơpŭ brơi kơ ƀing ta, hăng pơsuaih laĭ kơ ta djŏp tơlơi ruă nuă mơ̆ng hrơi čang truh pơ pran jua. Ta iâu laĭ brơi kơ ƀing ană đaŏ Kristô phŭn, iâu laĭ brơi kơ ƀing ană đaŏ rĭm boh sang anŏ ta thâo hơdip tui pran đaŏ gưt, thâo hơdip tui kơ Yêsu Khua. Iâu laĭ brơi kơ ƀing ană đaŏ Kristô ta amăng plơi pla thâo mŭt hrŏm amăng tơlơi bruă ngă tui Khua Yang Adai. Kơnang mơ̆ng hơmư̆ hiăp tơlơi Yêsu hăng ngă tui tơlơi bruă Yêsu Khua pơtăn. Amen.